Hello and welcome back to another Eurovision special request. Today I am back with a new type of special request. I'm actually very excited to get into this. One of my new tier 3 subscribers has requested songs in French from the 60s. And they said they're going to do this through the decades, as well as in Italian, Spanish, and maybe a couple other languages too. I'm excited because I don't know a lot of European songs, mostly because a lot of these songs never really came over to the United States. As you guys know, we're a nation who is very much just focused on English. We don't really branch out into other languages very often. I've always loved other languages. I watch a lot of foreign movies. I have no problems with subtitles because I do not speak them. However, I've always enjoyed foreign music. I've always enjoyed foreign languages, and I've always enjoyed foreign content. That being said, I definitely don't think I've been exposed enough to it, so I'm very excited to dive into this. Let's get into it. Songs in French from the 60s. Et même aussi de gêner ses voisins. 1, 2, 3, elle craignait de montrer quoi? Son petit bikini, tout petit bikini, qu'elle mettait pour la première fois. We have this in English. Tout petit bikini, un bikini rouge et jaune à petits pois. Des enfants lui disaient. Je rêve aussi d'avoir un jour un enfant, 2 enfants, 3 enfants jouant comme eux. Le long du quai plane toujours un marin, 2 marins, 3 marins aventureux. Ni le bien, I feel like everyone knows Edith Piaf. ni le mal. I know this song as well. Tout ça m'est bien égal, non, rien de rien. I cannot do any of the... Non, I'm not good. je ne regrette rien. Oh, yes, girl. Bien le temps d'avoir des milliers d'embêtements Up and down in volume. Laisse donc un peu les filles. J'ai beau penser à ces conseils. À la fenêtre je m'émerveille et je regarde passer cette demoiselle pendant que ma mère crie plus belle. Laisse les filles. Oui, laisse les filles. Tu as bien le temps d'avoir des milliers d'embêtements, crois-moi. Yes, get into it. Mon beau chapeau, Like a little Frank Sinatra dude. je le mets tout droit. Obviously, he's his own Mon person. beau I'm just saying. chapeau, He reminds me of it. lorsque j'appelle ma dactylo. Very handsome. Tout en dictant mon courrier, je peux quand même l'embrasser sans quitter mon beau chapeau. Qui nous les armes et devant le bonheur perdu, il faut savoir cacher ses larmes. Mais moi, mon cœur, je n'ai pas su. Ooh, I love his voice. Te souviens-tu des That's that girl again. She's got a great voice. et de cette chanson gitane qui nous faisait rêver quand tout le ciel brillait, que 1000 étoiles scintillaient, mettons un peu de rêve bleu dans nos yeux. Ooh, beautiful. Et maintenant, que vais-je faire? Vers quel néant glissera ma vie? I like how he's acting. It's almost like you can kind of see it's almost like a depression. Obviously, I don't know what the song is talking about. This guy has a bit of the I'm trying to think of who is it that used to twist like that. Is it Chubby Checker? Let's twist again like we did last summer. I don't know if you guys know that song, but Ouais, dans le voilà my love. Et tu t'y prends bien. oh, maybe this is the same song in French. Yeah, Un tour autour de moi. Balance encore tes I bras. think it is. Yeah, Et bien sûr ton cœur. Et rythme le twist. yes, it's the same song in French. C'était une nuit, te souviens-tu de 1000 folies? Mais ce bonheur c'était trop beau, il a fini dans un sanglement. Il m'a fallu la
Bibabaloula, où donc es-tu parti? Bibabaloula, si. This is another song that sounds like an English song that we had. I don't know what song it is though. Même le savoir de tous les hommes, vous êtes le plus vénard, vous savez les digli-digli-di, dactylo-rap, digli-digli-di. Elles sont les plus parfaites, elles chantent en tapant à du tête noire. Bibabaloula, bibabaloula. Elles travaillent le jour et la nuit, et même parfois tous les samedis. Des dactylo-rap, I love digli-digli-di, this. The dactylo-rap. best decade in my opinion. Et je sécherai mes pleurs près de toi, mon ange, près de toi, en trouvant l'oubli des journées unies, résonnera dans nos cœurs la marche des anges. Again, familiar. J'ai même roulé carrosse et j'ai roulé les airs. Et je dis non, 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 non. Oui, je dis non, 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 non. Tout ça ne vaut pas. En un clin d'œil, vous serez unis pour le pire et le meilleur. Mais tu tiendras là le vrai bonheur. Aux yeux de ton cœur, elle sera belle, belle, belle comme le jour. Belle, belle, belle comme l'amour. Sans bon, amoureux, sans peur du lendemain. Oui, mais moi, je vais seul par les rues, l'âme en paix. Terrible jungle, le lion est mort ce soir. The Lion Sleeps Tous Tonight. les hommes tranquilles s'endorment, le lion est mort ce soir. I sing this to my son all the time. Et nos bonnes manières, en leur chantant les bourgeois, c'est comme les cochons, plus ça devient vieux, plus ça devient bête. Les bourgeois, c'est comme les cochons, plus ça devient vieux, plus ça devient... Ooh, good. Love that again. Raye le jour et ne Oh, pas he's really oublier handsome as la well. vie. Retiens la nuit. Kind of gives like a Cliff. Now that I've discovered Cliff Richard, he kind of gives like a Cliff Richard Elvis-y vibe to me, but like in a more like not quite as like Elvis-y. Elvis-y has like way too much vibrato in his voice. I actually prefer that guy's voice. What was his name? Johnny Halliday. He was beautiful. Oh, I know who Tulip Clark. La plaine n'aura plus de frontières. La terre sera notre domaine. Again, so many of these songs I know just in English. Like, I'm wondering if they're originally French or if they're taking the English versions and making them French. I'd be really curious to know. Like, were we stealing them and taking, because that's a big thing in America. So we like take them and like repurpose them into English, or were you guys just like translating them into French? I think it's different. It's, I love him, I love him, I love him, and where I go, I'll follow. I think that's the song. Mais j'entends siffler le train. Mais j'entends siffler le train. Que c'est triste un train qui siffle dans le soir. Love that. Again, Oh, love est-ce que that. tu le sais? Est-ce que tu le sais, dis-moi? Est-ce que tu le sais? Est-ce que tu le sais, dis-moi? Oh, que faut-il donc faire dans la vie I know this pour one dénicher un too. gentil mari? Oh, est-ce que tu le sais? Le dernier train, il faudra combien? Okay, so I do think then now that I know this, because I do know this song. This was done by Carole King, written by Carole King for her babysitter. I think it was at Locomotion. I'm trying to think of who was the original singer of this, but
Everybody's doing a brand new dance now. Come on, baby, do the locomotion. I'm trying to think of it. Is it Little Eva, maybe? I can't remember. But so I'm not sure. Like, again, we probably also took some of your songs and repurposed them into English. But that's very interesting. So they just like would do it in French so that French people could obviously enjoy it as well. I guess. My guess would be. Si tu veux qu'elle te voie, puis qu'elle s'attache à toi. Si tu veux qu'elle le soit, à toi, rien qu'à toi. Oh, dis-lui que tu l'aimes à la folie. Dis-lui que tu l'aimeras pour la vie. Dis-lui, oh dis-lui, oui, dis-le. These are all like songs I know. I love them. It's so interesting hearing them in like the French version. That's Et regarde un peu cette voiture, on la dirait vraiment faite pour moi. I like this guy a lot. Yeah, this is Johnny Et la chose Hallyday. que je pense depuis ta naissance, j'ai perpétuellement l'envie de me la payer. Ah mais tout ceci ne m'empêche pas de penser. Cette voiture-là, mon vieux, elle est terrible. Toutes les fois que j'essaie de le fuir, il a le truc pour me faire revenir. Je suis le jouet de son bon plaisir. Il m'a comme envoûté, oui, comme ensorcelé. Il a le truc pour jouer avec mon cœur, mon pauvre cœur. Love it again. Que le regret d'avoir tout gâché. Oh, je t'en prie. Please be my little baby. One of my all-time favorite songs. She is great, but I'm just gonna preface this, if you have never heard that song, you have to go listen to it by the Ronettes, who are the original singers of it, because it is, well, I believe they're original singers of it. Maybe they did take this and they repurposed it into English, but it's like one of my favorite songs. It's a song that I sing to my, like, again, I sing that to my son from when he was like a tiny, tiny baby. Like, the night we met, I knew I needed you so. I love that song. Guys, seriously, go listen to it. est encore blanc de soleil et de sable. Un an d'amour, Yes. c'est irréparable. Oh, I like his voice so much. Un an d'amour, c'est irréparable. Ooh. Mais dis donc, qu'est-ce que tu me dis là? Vraiment, je n'aime pas que tu me parles comme ça. Ne me dis plus un mot. Ooh, I love it, Ou though. je pars au triple His voice is galop. great. Mr. Ray Charles. Mais oui, l'école est finie. Au petit matin, devant ta crème, nous pourrons parler de notre God, the vie. 60s were so good. I miss Les the 60s. I love the outfits of the 60s, the hair in the 60s, the music. I don't know if I like films in the 60s, though. Mais si après la pluie se montre le soleil et qu'il va réchauffer son cœur, il comprendra enfin combien j'étais fidèle et il viendra sécher mes pleurs. I think of what that song, like how the song goes that I know. I can't remember what the lyrics are for that song though, but I know the song. C'est la meilleure de tes amis. Si je chante, c'est pour toi, oui pour toi, ne me pas te
laisser dans la vie que les dimanches, les jeudis. It's a very like Laisser dans la vie sound que like les it. dimanches, les jeudis. C'est ce sacré Charlemagne, sacré Charlemagne. It's a weird sound because it sounds like a kid almost. Bichon, ma biche, lorsque tu soulignes au crayon noir tes jolis yeux. Bichon, ma biche, moi je m'imagine que ce sont deux papillons Kind of looks like bleus. Frankie Avalon to me. I just thought it was Frankie. Yes! I like this guy so much. C'est la nuit qu'on peut tricher. House of the Rising Sun. Toi qui ce soir as-tu perdu? Oh, his voice is Demain, fantastic. tu peux gagner. Seulement tu m'avais dit la vérité. Oh, I love this Nous song. ne serions pas sur le point de nous quitter. J'aurais toujours gardé au fond de moi. I only wanna be with you. Is that it? Da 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 da. Yeah. L'amour que j'ai eu peur de perdre tant de fois et que l'on m'a volé. À présent tu peux t'en aller. Yeah. Tous ensemble, on est bien. Tous ensemble, on est bien car on suit le même chemin. Quand on se voit, on se tutoie gentiment. On est It's very like it's I don't know what it is. It's like it's very like almost like sweeter. Like, do you know what I'm saying? Like, I feel like ours was much more like do it maybe because we were like more in the rock era of the 60s where like the rock was starting to come out. Do a do diddy dum diddy do, clicking our fingers and shuffling our feet. Love that song. on chante et on danse tout le temps. Quand la nuit referme ses ailes, j'ai souvent rêvé. Beautiful voice. Rêvé Oh, gorgeous. que dans la soirée, la dentelle, le soir je serai la plus belle pour aller danser. La plus belle pour aller danser. La bohème, ça voulait dire tu es jolie. Yes. La bohème, et nous avions tous du génie. Elle Love a it. disparu et j'ai crié, Aline, pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, oh j'avais trop de peine. J'irai voir le Texas et le Colorado, sans parler du Kansas et de Yeah, San this same Francisco, girl that au has that voice centième that I étage said. du plus haut des Yes. gratte-ciels. I was like immediately I was like I caught that voice. The voice, her voice a little bit On dit qu'à makes me, Broadway, sorry, brillent the les tone is a little bit, the tone's a little bit frightening. It weirdly sounds childlike. Autour de moi, j'entends rire les poupées de chiffon. Seems like she's really Celles qui popular. dansent sur mes chansons, Sorry. poupées de cire, poupées de son. Jamais, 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 n'avoue jamais que tu aimes. This sounds familiar. N'avoue jamais, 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 oh non, Is this jamais. in Eurovision? N'avoue jamais que tu l'aimes. Capri, c'est fini. Et dire que c'était la ville de mon premier amour. Capri, c'est fini. Je ne crois pas que j'y retournerai un jour. Capri, c'est fini. Et dire que c'était la ville de mon premier amour. Oh, love him so much though. He is so good looking. Je suis un soldat comme d'autres là-bas. Beautiful.
Also one of my favorite songs. I think this is Lonely, I'm so lonely. Is it Bobby Darin? I'm trying to think of who sings Lonely. It could be Bobby Darin. I could be wrong. It could be someone else, but I thought it was Bobby Darin. But I'm lonely. I love this song though. He sings it beautifully. Sounds great in French as well. Ooh. Il est présente tour à tour. One of my favorite songs. Mais laisse mes mains sur tes hanches. Ne fais pas ses yeux furibonds. Oui, tu l'auras ta revanche. Tu seras ma dernière chanson. Moi je portais sans complexe des bas rouges et des chaussettes. C'est la mode, c'est la vie, c'est la mode, je la suis. Pretty. N'était son fond qu'un enfant gâté. Rien ne m'était défendu. Mais je les ai trompés, je les ai ruinés. Moi j'ai joué puis j'ai perdu. Moi j'ai joué puis j'ai perdu. Tu trouveras toutes les choses qu'ici on ne voit I pas. love this style. They all look so good. C'est la vie. 500 milliards de petits martiens. Et moi, comme un con de parisien, j'attends mon chèque de fin de mois. J'y pense et puis j'oublie. C'est la vie. Noir c'est noir, So much. il n'y a plus d'espoir. Oui, gris c'est gris, et c'est fini. Oh, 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 oh. Ça me rend fou. J'ai cru à ton amour et je perds tout. Qu'ils étaient les seuls à savoir. Et le vent et la mer doucement me parlaient. Sound of J'entendais Silence. Again, beautiful song. chanter la voix du silence. Aussi vrai que ma vie tient au fil de nos jours. Oui, je crois que mes jours n'attendaient qu'un mot d'amour de Damn, toi. okay. She kind of sounds like Edith Piaf. Que tout l'amour du monde est là quand tu es près de moi. She has that same, like, I haven't heard anyone else do that, so I'm assuming that that's, like, not something that everyone sounded like, that was just, like, this girl sounds a lot like her, though. They have, like, a lot of the same, like, the way that they phrase things is very similar, and they do have a similar tone as well. Actually, controversial. I prefer her tone because it's not quite as Edith Piaf has a lot of vibrato, which I've said before, like when I referenced Elvis. I love vibrato, but used sparingly. I don't like it like when basically almost every note you have has some vibrato in it. It kind of irritates my ear a little bit. This girl has a more even tone, and she uses vibrato, but only I feel like as like ending notes, which is what I prefer it as. It's very like. Chaque fois que tu m'ouvres tes bras, Si doux quand je t'aime. Ton nom posé en diadème Ooh, yes, love it. sur un ciel de guinguette. The sound in this video is good though. It's like coming through one of my headphones. I like his voice a lot. Une mèche de Oh, cheveux it's him again. It's very good. Great. qui venait ressusciter Yeah. souvenir d'un temps heureux. He has a gorgeous voice. Le doux mirage d'un été. Le doux mirage d'un été. que toute la journée, on n'est qu'une idée, aller se promener. Mais quel dommage que d'être en cage lorsqu'on aperçoit le soleil dehors et qu'il faut finir le travail d'abord. On va vraiment faire un effort. Avec de très jolies filles en scope et en couleur, je me voyais.
je n'y peux rien, j'ai peur de la nuit. It wasn't really interesting though. I'm like excited to hear from, obviously I don't know these things, so I'm excited to hear from the comments. Like, did some of the American artists, were they taking some of these songs and making them English, or was it like they were just these artists were translating them into French? Because in my mind I'm like, oh, Frank Sinatra's My Way, but I don't know. Was it Frank Sinatra's My Way, or was it someone else's that he turned into his? You know what I'm saying? So in my mind it's that, but oh, I know this song too. It's not coming to my mind though what this song is. Et j'ai souffert l'enfer. Et j'ai le cœur aussi dur. Now he has kind of given James Brown. I know this song too. Yeah. Is it like, you better, I'm trying to think of how this goes. He's fantastic though. His voice can do anything. Like, he was kind of giving like Elvis, Frankie, like Avalon vibes in the very beginning. Then he did House of the Rising Sun, which is like a super hard song, like crazy. And now he's kind of giving like James Brown. I love him. I'm gonna check a ton of his stuff out. Last Dance with You. Last Waltz with You. I can't remember how this song goes. Elles te feront un blanc manteau où tu pourras dormir. Elles te feront we're listening to like the un blanc same song, manteau just in different languages, où so it's tu very cool. pourras dormir. Mon amour. A lot of them, obviously, some differences. Et les murs se gercent, mon amour. Ooh, love his voice. Au soleil, au vent, à l'averse et aux années qui vont passant. Depuis le matin de mai qu'ils sont venus. Ton saut, arrête-toi, Marie. Oh, this is that guy again. He's fantastic. Salvatore Adamo. On discute pendant des heures entières. On se fâche, je me demande pourquoi. Puisque chaque année, de toute manière, on se retrouve toujours au même endroit. La famille, ça fait partie des petits soucis quotidiens. Mais pourtant, c'est une vie qu'on aime bien. Fait souffler sur la ville un vent de folie. We've seen him a couple times, I think, too, right? Ah, pour moi la fête, c'est les majorettes, c'est une armée qui me plaît. Sur leur passage, il pleut des confettis, tout comme à Broadway. These are so fun. Ma bonne étoile, dans une petite étincelle accrochée au ciel, j'ai vu un feu d'artifice grand comme un soleil. Et depuis ce temps-là, si j'ai l'air heureux, c'est que tu brilles nuit et jour dans le fond de mes yeux. Ne leur parlez pas surtout littérature, car elles s'affoutent du dernier livre qu'elles n'ont pas lu. Elles vont voir tout seules des films étranges, auxquels personne ne comprend jamais rien. She does have a really nice voice, though. Elles inventent gaiement car rien ne les dérange, la dialectique, la politique et l'art ancien. Ce que tu veux de moi. Comme un garçon, j'ai les cheveux longs. Comme un garçon, je porte un blouson, un médaillon, un gros ceinturon. Comme un garçon, toi tu n'es pas très attentionné. I like des this. contrats. This is fun. Mais avec toi, je ne suis plus jamais comme un garçon. Sous aucun prétexte, je ne veux devant toi ce Rex poser mes yeux. Derrière un Kleenex, je serai mieux. Comment te dire adieu? This is so cool.
avec mes mains de maraudeurs, de musiciens et de rôdeurs qui ont pillé tant de jardins. Avec ma bouche qui a bu, qui a embrassé, mordu, sans jamais assouvir sa faim. Sur les vitres sont tombées dès notre arrivée. L'orage a fait tomber sur nous toute la pluie du ciel. L'orage nous a surpris, mais en attendant l'arc-en-ciel. Les vacances à Paris, adieu joli Candy. Une voix t'appelle, c'est l'heure déjà de t'en aller. Les pas, il ne voyait pas qu'elle était belle, ne savait pas qu'elle était celle que le destin lui envoyait à l'aveuglette pour faire son bonheur. Suffisait de te parler pour t'apprivoiser aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Dessine sur ton corps He's back. Love des it. montagnes, des forêts et des îles au trésor. Que je t'aime, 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 que je t'aime. Pour me t'entendre, la Californie est une frontière. Terre, le désert et la vie, la Californie, la Californie. Tu n'as jamais vu tous les bateaux, tous les oiseaux, tous les soleils, ni au trésor et les fruits d'or et les abeilles. Ne pleure pas, Another petite song I know, but I can't remember what it is. Entre tes reins, je vais et je viens. Entre tes reins, et je me retiens. Interesting. That was a weird one to end on. I was like, what is this? Yeah, it was still good, but it was like very interesting. Absolutely loved that. It was fantastic hearing all the songs, and it was so interesting hearing songs I knew just saying in a different language, and obviously with a different artist as well. Some of them I actually like preferred. Some of them obviously I'm like used to the original artists and I really love their versions, or not the original. So I don't know. Like some of them are the originals, I'm sure, and then others maybe they took from French versions. Like who knows? I know it was like a big thing in like the 50s and 60s to like cover other people's songs, and like some of them got like, you know, like some people like that covered other people's songs, their songs got like absolutely massive. And that's happened as well as like in later years too. I remember like I Will Always Love You by Whitney Houston. When people think of like I Will Always Love You, they think like Whitney Houston, but like Dolly Parton was obviously the person who wrote it and the first person who recorded it, but it became Whitney Houston's song. You know what I'm saying? So something interesting. Loved the music, loved the hairstyles. This blonde girl's hairstyle is fantastic. I love it so much. Love the style, love the songs. So many great artists. I absolutely love that Johnny is it Johnny Holiday? I have to look him up because he's phenomenal. Thank you so much for this special request. I really enjoyed it. I can't wait for more because this is exactly up my alley. Love this. Okay. See you guys next time. Bye-bye.